I must begin by saying what an honor it is to be here, receiving this welcome and relishing the mayor's hospitality as we did last night. Primero, quiero empezar diciendo que es un honor estar aquí disfrutando la bienvenida hospitalaria del alcalde de Cali, como lo hicimos anoche. Truly, I hope you understand how much I value the experience. Espero que ustedes comprendan cuánto valoro esta experiencia. As I stand here, I'm conscious of the fact that of the invited international visitors, I seem to be the only one from the African continent, and this matters to me. Al estar aquí presente, soy consciente del hecho de que los invitados internacionales, entre los invitados internacionales, parece que soy la única del continente africano y esto es muy importante para mí. This has been such a valuable experience for me that you have my pledge that next time you meet like this, I will do my personal best to make sure that there are more representatives of African countries and institutions. Esta ha sido una experiencia tan valiosa para mí que tienen mi compromiso de que la próxima vez que nos reunamos así, haré lo posible por asegurarme de que hayan más representantes de países e instituciones africanas y no una sola solitaria embajadora. Yes, not simply your one lone ambassador. I am also conscious of the fact that those invited were invited because of the roles they have already played in helping you on the path to healing yourselves as a nation. También soy consciente del hecho de que aquellos que fueron invitados aquí fueron invitados porque han desempeñado un papel importante para ayudar a abrir el camino a la sanación. And that no African international body was visibly present on that path is part of the larger healing that needs to take place. Y que el hecho de que no haya habido una institución africana visiblemente presente en este recorrido es parte de esa sanación, de una sanación más amplia que debe ocurrir. I hope my presence here can be seen as a start. Espero que mi presencia aquí se pueda ver como el comienzo de esto. And I thank my friend and constant companion in this country, Dr. Norma Jackson, who is, as always, doing my translation, for bringing me here to Cali the first time in 2018 and making sure I returned here for this event. Y espero y le agradezco a mi amiga y compañera constante, la doctora Norma Jackson, por haberme traído aquí a Cali la primera vez en el 2018 y por asegurarse de que siempre regresara aquí a este evento. When I arrived here yesterday, I was asked why I had accepted this invitation. Cuando llegué aquí ayer, me preguntaron por qué había aceptado esta invitación. I said I had come to learn. Yo contesté que había venido aquí a aprender. I have learned much, too much to put into these few minutes. Y he aprendido mucho, demasiado para resumirlo en estos pocos minutos. But I can summarize by saying the most important matters are complex and seemingly contradictory, as our lives always are. Pero puedo resumir diciendo que los asuntos más importantes son complejos e igualmente contradictorios, como nos son siempre nuestras vidas. You are a very proud community, proud of being Colombians, even more proud of being Pacific Colombians. Ustedes son una comunidad muy orgullosa y también son muy orgullosos de ser del Pacífico colombiano. Yet, as Pacific Colombians, you recognize yourselves as a disenfranchised community.
Y aún así, como colombianos del Pacífico, ustedes se reconocen como una comunidad marginada. Your natural resources contain the wealth of this country. Sus recursos naturales están contenidos, los recursos naturales del país están contenidos dentro de su región. Yet it is that very factor that brought you all here across an ocean and a continent. Y es así como ese mismo hecho los ha traído a todos ustedes aquí a través de los océanos. Yet the wealth you have and are creating did not and still does not devolve to you. Aún así, la riqueza que ustedes tienen y que han creado no les llega aún y no les ha llegado todavía a ustedes. In this context, with past and shared collective history, you have suffered and are still suffering much. Dentro de este contexto, con este pasado y con esta historia colectiva, ustedes han sufrido y aún continúan sufriendo. Yet that collective suffering has never killed the spirit of joy and resilience that comes out in the diversity of your culture. Aún así, este sufrimiento colectivo nunca ha acabado con el espíritu alegre y resiliente que se manifiesta en su cultura, su comida, su música y su arte. Yes, your food, your music, art, and dance, which I look forward to sharing with you over the coming days. Todas estas cosas que busco la oportunidad de continuar compartiendo con ustedes. So, I learned that there is much work to do. Así he aprendido que todavía hay mucho trabajo por hacer, But you are confident you have the foundations on which to build. pero ustedes tienen la confianza de que tienen las bases sobre cuál edificar todo esto. You have a constitution you wish to try to uphold. Tienen una constitución que tienen que defender. You have a peace treaty that represents the aspirations to make that possible. Tienen un tratado de paz que representa las aspiraciones para que esto se haga posible. And you have your collective selves and your wealth of knowledge, hard-won wisdom, and leadership experience to harness your success. Y tienen el conocimiento colectivo y se tienen a sí mismos como colectivo y un cúmulo de conocimiento y sabiduría y experiencia en liderazgo para aprovechar y alcanzar el éxito. You know you are not being heard, Ustedes saben que hasta ahora no han sido escuchados. so you are together seizing this auspicious moment to make yourselves heard. Y juntos ustedes tienen que buscar el momento para que sean escuchados. And I am witness to your collective commitment to that. Y yo soy un testigo de ese compromiso colectivo. So I will like to end with a word of encouragement. Y quisiera terminar con unas palabras de aliento. I was so very glad yesterday to hear your Law 70 invoked and want to applaud you on that. Ayer estuve muy contenta cuando escuché que alguien mencionó la Ley 70 y por ello los aplaudo. As I said 4 years ago when I first heard about Law 70, this is a law you should be very proud of. Así como lo expresé hace 4 años cuando escuché por primera vez sobre la Ley 70 aquí en Cali, esta ley es una ley de la cual ustedes deben de estar muy orgullosos. Outside Africa, Afro-descendants are by definition outsiders. Y fuera de África, los afrodescendientes son por definición extraños. And I know of no other country where they have been given by law rights as indigenous people. Y no sé de ningún otro país donde se les haya dado a las personas por ley un reconocimiento como personas. Not only does the law acknowledge you as indigenous, Esta ley no solamente los reconoce a ustedes como personas, but it begins by demarcating land rights and recognizing your customs. pero también comienza con la demarcación de sus derechos territoriales
y también reconoce sus costumbres. And then, and only then, in that vitally important context, does it go on to speak of other rights, including that of educational transformation. Y así, después de eso, y solamente después de eso, en este contexto vital y tan importante, se puede hablar de otros derechos, incluyendo los derechos de educación, la transformación, And an educational transformation, not just for your communities, but for the whole nation. transformación educativa no solamente para las comunidades, sino también para toda la nación. From the perspective of a friendly stranger among you, Desde la perspectiva de una persona extraña frente a ustedes, I want to applaud the fact that many of the rights you have been denied and are here fighting for are recognized and addressed in that remarkable law. quiero aplaudirles por el hecho de que muchos de los derechos que a ustedes se les han negado y por los cuales están peleando, están siendo reconocidos y están siendo reconocidos de una manera muy precisa. So your journey to peace and freedom has already begun. La jornada de ustedes hacia la paz y la libertad ha comenzado. I wish you all success in your Les deliberations. deseo mucho éxito en sus reuniones. Thank you. Gracias.